qab nyob zoo tuaj pub rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa ncauj kev hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Nam xib fwb ib zoo sab kawg nkaus li kws tau tuaj nrug peb rov qaab sib tham nyob rau suab xo mus zoo xov tooj cus hov ntawm nuav mas zoo sab thov tog txais mej txhua leej txhua tug nyob zoo xyoo tshab tuaj pub rau peb suav qhov dlawg. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa ntsia cov kws nyob rau saab Los Tsuas teb, Thaib teb, los mus rau Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, Faab Kis teb, Faab Kis qaab teb, Australia, Yelamas, Canada hab teb chaws Amelikas. Es zag nuav yog lub xyoo tshab lawm tag tag lauj, xyoo 2016. Thov Vaajtswv tsom kwm foom koob moov zoo pub rau peb kom peb tau txais Vaajtswv txuj koob moov. Dlej tshab los kom peb tau haus, qoob tshab los kom peb tau noj, dlej num tshab los kom peb tau lug ua, txuj kev ntseeg tshab los kom peb tau lug yuav. Es coj lug paab rau peb lub neej txuj kev ntseeg Vaajtswv, kom peb txawj ua peb lub neej rau Vaajtswv tau ntsej tau muag. Peb txuj kev ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav peb yeej tsis paub has tas pig kig lossis tuab plag ntshis nuav xwb peb lub neej yuav zoo li cas. Tab sis peb cia li ua Vaajtswv tsaug, muaj coob leej ntau tug mej tsis xaav ua lub neej nyob rau lub nplaj teb nuav ntxiv lawm, rau qhov tej zag yug muaj muaj mob, yug muaj kev txom nyem nyuaj sab, yug ob nam txiv tsis paub sim hlub, yug tej miv nyuas tsis paub noog lug. Ab, ua caag xyoo taag xyoo tuaj los yug lub neej quav sab quav qhawv, yug lub neej nrhav qhov twg los zoo li kws yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav hum rau yug lub sab lub ntsws. Xyoo 2016 hov ntawm nuav kuv xaav kom koj hab koj tsev tuab neeg xaav lug moog ntseeg tus Tswv Yexus hab muab nwg lug ua tus Tswv Cawmseej hab cia li txhus caug ntawm koj lub xub ndlag ntawm koj es cia li taij txuj koob txuj moo thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rau koj. Peb tsis txhob ua lub neej taag txuj kev ca sab nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav. Es nub nuav tseem muaj txuj kev ca sab, yog koj lub neej kawg kev lawm, cia li muab koj tus kheej, koj tsev tuab neeg, koj tej qoob loo, koj tej tsaj txhu txhua yaam, tej nyiaj txag, koj vaaj koj tsev, ib puas yaam tsaav kws koj muaj nyob rau lub nplaj teb nuav, cia li muab fij ua Vaajtswv tug. Es thov tus Tswv Yexus tsom kwm hab coj nrug koj tsev tuab neeg kom ntsib txuj kev kaaj sab noj qab nyob zoo. Es thov Vaajtswv foom koob moov pub rau mej rau lub xyoo tshab hov ntawm nuav. Xyoo tshab toj tuaj, lub xyoo laug xaus, zoo sab lug ua Vaajtswv ntuj tsaug. Vaajtswv pub peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa nco hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, lub xyoo tshaj ntawm no kuv qheb TV saib mas tsis tseev tuaj neeg twg lawv nyiag yeej thov koob thov hmoov los hauv daim nyiag tus Vajtswv lub foom koob hmoov rau lub xyoo tshaj nyob rau nyiag paab tuaj neeg. Tseeb tag peb yeej xaav tau lub neej kws zoo xwb, yeej tsis xaav tau lub neej phem ib zag hlo li. Lub sij hawm ntawm no peb cov kws ntseeg tus Tswv Yexus lawm, kuv xaav coj peb los moog ua Vajtswv ntuj tsaug hab thov Vajtswv foom koob hmoov rua peb txhua leej txhua tug. Es peb tus Vajtswv yog tug kws nyob rau huv Yaxayas tshooj 45 nqai 5 has tas, kuv yog tug Tswv, yeej tsis muaj dlua lwm tug vaj tswv li lawm. Txawm yog koj tsis paub kuv los kuv yuav txhawb koj tug zug. Kuv ua le nuav kuas txhua tug kws nyob thoob qaab ntuj txhaj paub has tas kuv yog tug Tswv hab tsis muaj dlua lwm tug vaj tswv li lawm. Cov phooj ywg kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, yeej tsis muaj dlua lwm tug vaj tswv kws peb yuav thov koob hmoov, tsuas yog tug vaj tswv kws tsim lub nplaj teb hab lub ntuj, tug vaj tswv kws tsim koj hab tsim kuv, pub txuj sa, pub tshaav ntuj lug nag, pub rua peb ua neej nyob rau lub nplaj teb ntawm nuav xwb. Es yog le ntawd qhov ib hov ntawm nuav, ca peb lug moog ua Vaajtswv ntuj tsaug rau lub neej dlhau lug kws Vaajtswv tseem tuav peb lub neej txuj sa, nwg tau pub rua peb muaj noj muaj haus, muaj noj muaj naav, hab tseem tuav rawv peb txuj sa pum rau lub xyoo tshab hov ntawm nuav. Txawm yog peb ntsib teeb meem ua ntu zug lug los kom peb ncu has tas tsis muaj ib yaam dlaab tsi tshwm sim lug raug rau Vaajtswv tug me nyuam kws tsis muaj qaab hau dlaab tsi. Txhua yaam kws lug tshwm sim rau Vaajtswv tug me nyuam puav leej muaj hom phaj, Vaajtswv yeej pum hab paub txug peb lub neej. Es ca mej koom sab nrug kuv, txawm yog koj nyob rau lub teb lub chaw twg, lub sij hawm ntawm nuav koj tseem taab tom noog kuv has nyob rau huv tej hlwb hlau los kuv xaav kuas koj siv sij hawm nrug kuv thov Vaajtswv hab ua Vaajtswv ntuj tsaug rau lub neej txuj sa kws lub xyoo dlhau lug nuav. Peb koom sab ua ib ke. Vaajtswv ntuj, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm ntawm nuav, peb ua koj tsaug kawg nkaus kws koj pub rau peb muaj txuj sa lug pum rau lub xyoo tshab lawm tag tag. Peb thov qhuas koj tas ib lub xyoo dlhau lug koj pub rau peb muaj noj muaj naav, muaj noj muaj haus, muaj txuj sa tseem nyob lug pum rau lub xyoo tshab hov ntawm nuav, peb ua koj tsaug. Peb thov qhuas koj kws koj yog peb tug Vaajtswv, koj tseem tuav lub nplaj teb lub ntuj tsis pob, tuav lub teb tsis npau, pub rau peb suav qhov dlawg muaj nyob. Es Vaajtswv, peb ua koj tsaug rua txhua yaam kws koj pub rau peb lub neej yaam dlhau lug. Txawm yog lub xyoo dlhau lug peb ntsib teeb meem, kev mob kev nkeeg, kev nyuaj sab, txom nyem los tej ntawd kuj tsis dlhau peb tug dlaag tug zug. Peb kuj tiv tiv dlhau ib lub xyoo vim muaj koj tuaj peb tog, tuav peb txhais tes ua ntu zug lug, peb ua koj tsaug. Es Vaajtswv, peb thov qha pub rau koj has tas yaam kws peb tau txais nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, peb yeej tsis paub ua koj tsaug taag peb lub neej, taag peb lub sab lub ntsws. Tab sis thov koj zam ntxim pub rau peb, thov koj paab peb kuas peb txawj ncu ntsoov koj tej tshaav ntuj kws koj naj nub foom koob hmoov pub rau peb. Es Vaajtswv, peb thov qhuas koj tas koj yog peb tug Vaajtswv, tsis muaj dlua lwm tug Vaajtswv lawm. Yog ho muaj dlua lwm tug Vaajtswv los peb paub has tas tej Vaajtswv ntawd yog tuab neeg txhais tes puab xwb, tab sis koj yog peb tug Vaajtswv. Yog caag peb txhad le tsis muab koj puab lug pe hawm, rau qhov koj yog ntsuj plig, peb yuav pe hawm koj lug hov ntawm tug ntsuj plig. Koj yeej nyob tau txhua qhov, koj yeej nyob tau nrug peb txhua thaab chaw, es peb thov ua koj tsaug. Thov kuas tej kws peb ua koj tsaug nuav muaj qaab hau pub rau peb lub neej, muaj qaab hau pub rau koj. Thov koj txais peb lug lug thov hab ua koj tsaug hov ntawm nuav. Peb thov ua koj tsaug kws koj yog peb tug Vaajtswv. Thov kuas peb xob nplaam hov ntawm koj, es ca koj yog peb tug Vaajtswv moog txug nub kws peb ntsib koj tim ntsej tim muag. Es peb taij koob thov hmoov hov ntawm koj nuav yog peb ua koj tsaug lug hov ntawm koj tug tub Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus kws koj pub rau peb nyob dlhau ib lub xyoo lawm tag tag. Ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Kuv tus Tswv, koj txuj kev hlub luv kawg nkaus, kuv suav tsis txheeb. Koj foom koob hmoov rau kuv lub neej, cuag koob cuag hmoov dlwb lug rau kuv. Es kuv ua koj tsaug, kuv tus Vaajtswv Yexus, kuv ua koj tsaug, kuv ua koj tsaug. Es kuv yuav tau ua kuv tus Tswv Yexus tsaug, koj hlub kuv kawg, koj hlub kuv kawg. Kuv tej lus kws tais hab thov yog tshua tswv hab tshua tus Tswv, yam kws kuv ntshaw. kuv xav nkaus peb lug thov Vajtswv zaam peb tej kev txaug kev txhum. Nyob rau huv Lukas tshooj 10 nqai 4, Tswv Yexus qha rau peb thov Vajtswv has tas, thov koj zaam txim rau peb, rau qhov peb tub zaam txim rau txhua tug kws ua txhum rau peb lawm. Thov tsi xob ca tej kev sim sab ntxag tau peb. Peb lub neej yog peb xaav tau Vajtswv txuj koob moov rau lub xyoo tshab hab ntawm nuav, peb yuav tsum tau leeg peb tej kev txaug kev txhum. Yuav nyam yog txhum luj txhum miv, tej zag yug chim rau lwm tug, ntxub lwm tug, lwm tug ho ua tsis hum yug lub sab lub ntsws los kuv xav nkaus peb siv lub sij hawm ntawm nuav thov Vajtswv zaam peb tej kev txaug kev txhum. Nyob rau huv Yaxayas tshooj 1 nqai 18 yeej qha has tas, txawm yog mej tej kev txhum yuav lab cuag ntshaav, kuv yuav ua kuas dlawb paug le dlaus. Txawm yog mej tej kev txhum dlub dloog quas ncab los kuv yuav ua kuas dlawb paug le tej plaub yaaj. Cov phooj ywg kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, peb xaav txais Vajtswv txuj koob txuj moo kawg nkaus rau lub xyoo tshab ntawm nuav. Tab sis ntshe muaj ntau yaam nyob rau peb lub neej peb tseem cib nyeej lwm tug, peb tseem ntxub lwm tug. Ntshe mej ob nam txiv los ib leeg tseem tsis zaam txim rau ib leeg, ib leeg tseem cib nyeej ib leeg, tuav rawv tej yaam kws nyob rau yus lub sab lub ntsws. Muaj ib nub es kuv yuav pauj kuv zaub ntsuab rau koj xwb txhaj tag. Thov Vajtswv zaam peb suab dlawg lub txim tag tag. Yog nam txiv tau ntxub tej miv nyuas, miv nyuas tau tsis nyam nam txiv, lossis tej miv tub miv nyuas tsis nyam puj nyam yawm, yuav tau thov Vajtswv lub sij hawm ntawm nuav zaam peb suab dlawg tej kev txaug kev txhum. Peb tsis nyam lwm tug, lossis lwm tug ho cib nyeej peb, lwm tug ho ua tsis hum peb lub sab lub ntsws. Kuv xav nkaus lub sij hawm ntawm nuav tsis tau lig, koj ca le lug txhum caug nrug kuv thov Vajtswv ua ib ke. Thov Vajtswv leeg peb tej kev txaug kev txhum, yog peb xaav tau txais Vajtswv txuj koob txuj moo tag tag. Yog koj nyob rau thaaj chaw twg lub sij hawm nuav, kuv xav nkaus koj txhum caug hab koom sab koom ntsws nrug kuv ua ib ke. Thov Vajtswv. Tug Tswv Yexus, kuv thov ua koj tsaug kws koj pub rau kuv ua neej nyob rau tam nuav kws kuv tau lug paub koj tag tag. Tab sis muaj ntau yaam nyob rau kuv lub neej tsis tsim nyog kws yuav lug cuag koj, tab sis kuv xaav thov koj zaam txim pub rau kuv. Tug Tswv Yexus, ntshe muaj ntau yaam nyob rau kuv lub sab, kuv tau cib nyeej lwm tug, kuv tau ua tsis hum lwm tug lub sab nyam. Thov koj zaam txim rau kuv, thov koj tsis txhob suav txim rau kuv. Yog lwm tug ho ua rau kuv chim los tug Tswv Yexus, thov koj ntxuav kuv lub sab kws chim chim ntawd kuas yaaj huv tuaj sim moog. Kuv xaav txais txuj koob moov xyoo tshab, kuv xaav muab kuv lub sab lub ntsws dlawb paug pub rau koj. Kuv xaav qha rau koj has tas kuv hlub koj tag tag. Thov koj ntxuav kuv tej kev txaug kev txhum. Koj txuj lug yeej qha tas yog kuv muaj kev txaug kev txhum dlub dloog quas ncab, kuv leeg rau ntawm koj, koj yuav ntxuav, koj yuav txais yuav kuv. Tab sis yog kuv leeg kuv txuj kev txaug kev txhum rau koj. Nub nuav ib tsoom phooj ywg, yog koj tau cib nyeej lwm tug lawm, koj ca le thov Vajtswv zaam koj lub txim. Yog lwm tug ho cib nyeej rau koj los koj ca le thov Vajtswv kuas koj nov qaab moog, koj tsis txhob ncu luag tej kev txaug kev txhum rua nruab sab. Peb yuav lug txais txuj koob moov xyoo tshab. Au Vajtswv, thov qha dlawb paug pub rau koj tas peb yog tuab neeg xwb, peb yeej tsis muaj cuab kaav kws ua tau zoo lawv le koj lub sab nyam. Tab sis twb yog vim le nuav koj txhad tau tso Tswv Yexus lug tuag sau tus ntoo khaub lig theej peb suav dlawg lub txhoj. Ntawm tus ntoo khaub lig nyuas ntseeg tas koj zaam tau peb tej kev txaug kev txhum. Thov koj tsis txhob suav txim pub rau peb cov ntseeg suav qhov dlawg. Thov koj zaam peb tej kev txaug kev txhum. Yog nub nuav peb ua tej yaam dlaab tsi kws tawm tsaam koj, peb tsis paub noog koj lug, peb lub sab tsis huv rau ntawm koj, peb ntseeg koj hab peb tseem moog teev dlaab hab peb tseem moog ntseeg lwm tug vaj tswv lawm, au Vajtswv, thov koj zaam txim pub rau peb tsaav tuab neeg Moob, pub rau peb cov ntseeg suav qhov dlawg kom peb ua tau lub neej dlawb huv pub rau koj tag tag. Peb txais yuav koj luag peb tug Tswv Cawmseej tag tag, peb muaj koj luag peb tug Tswv hab ntawm peb lub neej tag tag. Vajtswv, thov koj zaam peb tej kev txaug kev txhum. Es nyuag taib koob thov Moob hab ntawm koj nuav, nyuag txhad le tuav koj tug tub Tswv Yexus lub npe lug zaam peb tej kev txaug kev txhum. Amees. Ua tsaug kuv Vajtswv Leej Txiv, tus uas kiv lub ntuj lub teb, pub rau peb muaj paj muaj sia, tus uas ntsia tib neeg ua neej, qhia qhov meej qhov yog rau neeg. Yog peb ntseeg tias peb muaj txim, koj yuav txhim kho peb neej tshiab, neej kaj siab lawm yav tom ntej. Kuv ua tej yam twg tsis zoo, yog kuv nroo qhov twg siab luag, cem luag tuag hais lus phem phem, hais lus cem tus ub tus no, yog kuv ho tsis txawj hais lus, siab lwm tus hais tau lus mob, yog kuv txhob txwm hais lus dev, kuv tau cev tes cem leej twg, tej phooj ywg ntsej muag ntshaus ntsho, yog kuv no ho tsis txawj xav, ua luag txav deb ntawm koj lawm, ua luag tawm tsis kam tuaj tshawj, ua luag txhawj pw tsis tsaug zog, vim kuv yog tus tsis txawj coj, siab tsis loj tsis txawj ua qauv, yam tsob nplej zoo li tsob txhauv, tsis paub pauv hais lus kom yog, tsis paub txog tias tsam siab luag, hais lus cuag li tsis txawj xav, hais tau hnyav luag kua muag poob, tsis xav thoob tsau mam li hais, ua luag tais tsis kam ntseeg koj. Yog kuv coj qhov twg yuam kev, koj siab ntev zam txim kuv mog, vim koj yog tus muaj kev hlub. Kuv siab dub tsis tau pab luag, zoo li cuag tsis paub dej num. Yog kuv tshum tus ub tus no, yog kuv ho qhau pawg ntseeg qaug, hais lus nkaug liam luag muaj txim, yam khoom kim yus tsis kam yuav, hais lus rhuav tus no tus pem, yam tus dev noj nws cov ntuav, yam tawb quav ua rau luag qias. Yog hais tias zoo li rooj ntxiab, muab raws rawv kom luag nyuaj siab. Lub neej tshiab yeej tsis paub hloov, hais lus tshoov xyaum hais lus tshum, coj tsis hum ua neeg siab heev, yam rab teev uas lug tsis ncaj. Luag hais me yus cuab lus tshaj, yam tsob paj uas yog zaub kig, hais luag plig mob cuag kub hnyiab, mob luag siab cig npaum hlawv teb, yam lub hleb sab nraud zoo tshiab, hauv tsw iab tsw ntxhiab tsw lwj, yam lub thwj uas yog lub cuav, yam tus puav uas nyob dai taw, yeej tsis ntshaw yuav hlub lwm tus. Kuv tej lus hais tau tsis yog, hais tsis txog hauv vaj lug kub, hais tus ub tus no npau taws, nyiam nyiam khaws tej lus taug xaiv, nyiam nyiam caiv tus ub tus no, yam tsoos tsho hnav tsis thwj xim, yam tej khoom tsis raug nqe kim, yus tsis phim nyob hauv pawg ntseeg, tsis yog neeg zoo li yog tsiaj, ntshe kuv thiaj poob tsis tau npoj, tsis paub coj qhov twg los thov, kom koj hnov qab tej kuv ua, koj los txuas kho kuv lub siab, lus tseem ntsiab kom kuv txawj hais. Yog kuv cais tsis txawj hlub koj, tsis txawj coj tsis kam xyaum nkauj, tsis khe xauj koj tes hauj lwm, tsis kam tshwm tso ib feem kaum, nrhiav chaw nkaum tsis pab pawg ntseeg, xyaum tub nkeeg tsis nyeem koj lus, tseem nyiam mus nrog luag teev dab, tsis tuaj pab pawg ntseeg ib qho, thov koj tag tseem ua neeb kho, tseem hle tsho mus rau luag saib, tseem tso qaib nyiam mus twv txiaj, zoo li thiaj tsis paub ntshai koj. Koj siab loj zam txim kuv mog, kuv yuav nrog pawg ntseeg ua ke, qhia koj npe rau luag tej hnov, yuav tsis thov hais lus phem lawm, yuav xyaum kawm hais tej lus zoo. Kuv thov nyoog txhos caug thov koj, thov koj coj kuv lub neej mus kom tau zoo ntawm kuv tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Qhov thib peb kws yog qhov xaus ntawm nuv mas peb thov Vaajtswv foom nwg txuj koob txuj moo pub rau peb lub xyoo tshab ntawm nuv. Peb ua neej nyob rau lub nplaj teb ntawm nuv leej twg los yeej ntshaw txuj koob moov zoo, tab sis tug kws yuav muab koob muab moov pub tau rau peb tsuas yog Vaajtswv nkaus nkaus xwb. Nyob rau huv Yaxayas tshooj 1 nqai 19 rau nqai 20 has tas, yog mej noog kuv lug, mej yuav tau noj txhua yaam zoo kws cog huv lub teb chaws nuv. Tab sis yog mej tsis noog kuv lug, mej ua tuab neeg sab tawv hab ntxeev sab, mej yuav raug kev pluj kev tuag. Kuv yog tug Tswv kws has tej lug nuav. Au Vaajtswv, thov peb ua lub neej noog koj lug tag tag, peb txhaj le tau noj txhua yaam zoo kws nyob rau huv peb lub teb chaws hov ntawm nuv. Nyob rau huv 2 Kev cai tshooj 28 nqai 1 rau nqai 9 tseem has le nuav ntxiv has tas, yog mej noog tug Tswv kws yog mej tug Vaajtswv lug hab ua lawv le nwg tej kev cai kws nub nua kuv qhav rau mej, tug Tswv yuav tsaa mej ua tsaav tuab neeg kws muaj fwj chim luj dlua lwm tsaav tuab neeg huv nplaj teb nuv. Yog mej noog tug Tswv kws yog mej tug Vaajtswv lug, mej yuav tau tej koob moov nuv. Txuj koob moov hov ntawm nuv yog ib, tug Tswv yuav foom koob moov rua tej nroog hab tej laj tej teb kws peb nyob. Tug Tswv yuav foom koob moov rua peb muaj tub ki, muaj nyuj, muaj yaaj coob hab muaj qoob loo ntau. Tug Tswv yuav foom koob moov rua peb tej qoob loo hab tej zaub mov kws peb khwv tau lug. Tug Tswv yuav foom koob moov rua txhua yaam kws peb ua. Tug Tswv yuav ua rua peb cov yeeb ncuab swb thaum kws puab tuaj tua peb. Tug Tswv yuav foom koob moov rua tej kws peb ua hab pub kuas peb tau nplej ntau puv txhaab. Yog peb noog tug Tswv lug hab ua lawv le nwg tej kev cai, tug Tswv yuav ca peb ua nwg tsaav tuab neeg lawv le kws nwg tau cog lug tseg pub rua peb lawm. Nyob rua Tswv Dlim tshooj 23 rua nqai 25, nwg tseem has ntxiv le nuav has tas, yog mej pe hawm kuv kws yog tug Tswv, mej tug Vaajtswv, kuv yuav foom koob moov kuas mej muaj mov noj hab dlej haus nplua mag, hab yuav tshem mej tej kaab mob kev nkeeg moog huv tuab si. Cov phooj ywg kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, Nuav tsi yog kws xib hwb Num Nyaj foom koob moov pub rua mej, tab sis yog peb ua peb lub neej es noog Vaajtswv lug pe hawm Vaajtswv, Vaajtswv yuav foom koob moov pub rua peb yog peb noog nwg txuj kev cai, peb noog nwg lug, peb pe hawm nwg tag tag. Es kuv xaav kuas lub xyoo tshab ntawm nuav peb yuav tau txais Vaajtswv txuj koob moov yog peb ua peb lub neej nyob ze rua ntawm peb tug Vaajtswv, noog nwg txuj lug, ua lub neej lawv le nwg lub sab nyav, es peb txhad le yuav tau txais txuj koob moov kws Vaajtswv txuj lug cog tseg pub rua peb. Ntshe nuav yog cog tseg rua cov tuab neeg Yixalayees xwb os. Tug Vaajtswv kws hlub tsaav tuab neeg Yixalayees le caag, nwg yuav hlub peb tsaav tuab neeg Moob ib yaam nkaus le ntawd hab. Kuv xaav kuas lub sij hawm ntawm nuav qe mej lub qhov muag tog txais Vaajtswv txuj koob moov kws Vaajtswv yuav nchuav lug pub rua koj hab kuv peb suav dlawg. Peb koom sab thov Vaajtswv thaum xaus ntawm nuav. Vaajtswv, peb txaav lug cuag koj. Qhov kws peb txaav lug cuag koj ntawm nuav yog peb ntshaw ntshaw ib txuj koob moov zoo. Muaj coob leej ntau tug ntshaw ntshaw koob moov es puab ca le txuas tej pob zeb pob ntoo lug moog ua puab tug Vaajtswv es thov tej pob zeb pob ntoo ntawd lug foom koob moov. Coob leej ntau tug ntshaw ntshaw es ca le fiv yeem, ca le hlawv xyaab hlawv ntawv rua tej puj koob yawm koob kws tub tuag dlhau lug ob peb tam tuab neeg kom foom koob foom moov pub rua puab. Tab sis peb paub has tas koj yog peb tug Vaajtswv kws muaj txuj sa nyob moog taag ib txhab ib txhis. Peb thov koj lug foom koob moov pub rua peb. Tug Tswv, yog tau has tas leej twg muaj kev mob kev nkeeg, kev txob kev txhawj, kev txom nyem nyob rua nwg lub sab lub ntsws, nyuam thov koj nchuav koj txuj koob txuj moov lug pub paab rua nwg. Thov koj foom koob moov nplua quas mag lug pub rua tug kws cheem tsum. Vaajtswv, yog tau has tas peb ua lub neej txaav dleb hov ntawm koj es tsi tsim nyog tau txais koj txuj koob moov, nub nua thov koj qheb koj lub qhov muag lug saib peb, koj cev koj txhais teg lug nqug peb rov qaab lug cuag koj. Es Vaajtswv, ntshe ntau zag peb ntshaw ntshaw koob moov es peb ca le ua tau yuam kev lawm los thov koj zaam ntxim pub rua peb. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa cov mos hab tshuav suav dlawg, nub nua koj tug mob nyob rua ntawm koj tug kheej es pheej tsi zoo, yog tau has tas koj mob taub hau, mob qhov ntsej, mob ib ce, mob pob txhaa, mob lub sab lub ntsws, nyob rua ntawm koj cev nqaj dlaim tawv nyob rua thaaj chaw twg los xij peem, koj ca le cev teg moog npuab thaaj chaw ntawd. Thov tug Tswv zaam ntxim rua koj, thov koj ua koj lub neej noog tug Tswv lug, thov koj nyob ze rua tug Tswv lub xyoo tshab ntawm nuav es tug Tswv yuav tshem koj tej kev mob kev nkeeg. Koj yuav nyam muaj ntshaav qaab zib, yuav nyam muaj ntshaav sab, koj yuav nyam muaj mob lub sab lub ntsws, mob taub hau, mob dluav, mob ib ce, yuav nyam mob plaab, mob qhov twg los xij peem, koj ca le ua koj lub neej ze rua ntawm tug Tswv, koj ca le thov Vaajtswv zaam koj tej kev txaug kev txhum, Vaajtswv yuav zaam koj tej kev txaug kev txhum. Au Vaajtswv, nyuam paub has tas peb tuab neeg nyob rua lub qaab ntuj ntawm nuav ntshaw koj txuj koob txuj moov tag tag, tab sis peb ntshaw ntshaw los peb tseem thov yuam kev quas rhuv, es thov koj zaam ntxim pub rua peb. Cov kwv tij suav qhov dlawg, yog mej muaj kev mob kev nkeeg nyob rua thaaj chaw twg, mej yuav nyam mob qhov twg los xij peem, ca le muab mej txhais teg lug npuab thaaj chaw ntawd, tuav Tswv Yexus lub npe lug khu mej, tuav Tswv Yexus lub npe lug zaam mej tej kev txaug kev txhum, nwg yuav paab mej kuas zoo mej tej kev mob kev nkeeg. Tug Tswv kws paab tsaav tuab neeg Yixalayees zoo le caag, nwg yuav paab kuv zoo le ntawd. Tug Tswv kws paab kuv zoo kev mob kev nkeeg, yeej kev mob kev nkeeg, txuj kev txob kev txhawj kev ntshai le caag, tug Tswv yuav paab mej zoo ib yaam nkaus le ntawd. Es thov tug Tswv zaam peb sawv daws tej kev txaug kev txhum ntawm Tswv Yexus lub npe kws nyuam thov. Thov koj foom koob moov pub rua peb txhua tug lub xyoo tshab lawm yav tom ntej no. Peb taij koob thov moov ntawm koj no yog peb tuav koj tug Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Thaum kuv hu txug koj lub npe, Yexus Vaajtswv Leej Tub. Thaum kuv hu txug koj lub npe, thov zaam kuv tej kev txaug kev txhum. Thaum kuv hu txug koj lub npe, thov dlawb lub nraag nyaab nyaab pov tseg. Koj yog tug lug tuaj saum ntoo khaub lig, cawm tau tuab neeg nplaj tes lub txim. Koj sawv puv qhov tuaj lug, koj yeej ib puas yaam tsaab nplaj tes qaum ntuj koj ib leeg kaab. Koj yog tug lug tuaj saum ntoo khaub lig, cawm tau tuab neeg nplaj tes lub txim. Koj sawv puv qhov tuaj lug, koj yeej ib puas yaam tsaab nplaj tes qaum ntuj koj ib leeg kaab. Phooj ywg kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, thaum xaus ntawm nuav kuv thov tus Tswv foom koob hmoov rua mej hab tsom kwm mej. Thov tus Tswv ua sab dlawb sab zoo rua mej hab hlub mej. Thov tus Tswv tsa qhov muag saib mej hab pub rua mej muaj txuj kev kaaj sab quas lug. Ncu qaab ntsoov lub xyoo tshab lawm nyob tom ntej nuav, ua mej lub neej nyob ze rua ntawm tus Tswv, peb txhaj le tau txais tus Tswv txuj koob hmoov. Ncu qaab ntsoov no Tswv Yexus hlub koj kawg nkaus le. Peb le maam sim ntsib dlua le lub sij hawm, suav dlawg nyob zoo.